Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte hepsiburada.com üzerinden Hoover buzdolabı fiyatlarına ve modellerine birlikte bakacağız. İki tane ürünümüz bulunmakta. Ürünlerimizi görmektesiniz. Buzdolaplarımızın görselleri sizi karşılamakta. Altında özellikleri yer alıyor. İki buzdolabımızda enerji kapasitesi olarak, yani enerji harcama sınıfı olarak A++ seviyesinde cam no frost buzdolaplarımız bulunuyor. İki buzdolabımızın da fiyatını görmektesiniz. Siz de isterseniz videomuzun açıklama bölümündeki linke tıklayarak bu sayfaya ulaşabilir. Hoover markasının buzdolabı fiyatlarını yerinde inceleyebilir. Dilerseniz tabii ki de satın alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.